Dahme sansal nan wasahn kaweid, I pahn wiahla sounpadahk. I pahn anahne loulou, en pil seweseiehda pwe ngehi oh ahi werek en kak kehlail nan at palipa. Dahme sansal nan kaweid en rahnwet, sansal me kitail en miniminpene. Ma miniminpene, a mwomwohdiso kin kak kekeirda. Oh I pil men kapatahieng pwe kosonned me Kauno mwohn eh pahn ketdahla nanleng, a pil mahsanihong sapwellime kan me kumwail en kin poakpene nan pwungmwail, kumwail en kasalehda me kumwail wia nei tohndoadoahk. Ih me wiahki ahi katapan kalahngan ong kumwail executive kan, oh pil laskihla ong kumwail tohn mwomwohdiso wet, kumwail kin utuhtung kiht, Senior Pastor Paula oh pil ngehi, atail amwail kin utuhmada kiht ansou koaros me sansalehr rahnwet, me inenen kaitarala mehlel doadoahk me pein kumwail kapwaiahkihda atail ehupene. Kalahngan en kupwur emen kan. Na kitail pahn ketin meleilei oh mweidohng sounkaweid, sapwellimatail sounkaweid. Kalahngan en komwi Teiu. Ansou koaros I kin patohwan kolokol oh wawaunki mahsen en Pohnpei me mahsanih, sohte me kin pahsang mwahn en kei. Kahrehda I kin wia pahpahsan chairman en wahnpoaron ansou koaros, pwehki ih me wia mwahn en kei. Kumwail mwahngih Pohnpei wet, ni ansou me doadoahk lap ieu kin wiawi, ansou wet kumwail solahr, me pwulopwul kan kumwail solahr kak patohwan. A dih me I tungoalenki de iang ansouo, doadoahk lap me duwehte wia maar, wia ihmw, nahs, palawar, soahng kan. Irail me mah kan pahn ketpene oh mahmahsen. Me pwulopwul kan pahn wiewia doadoahk ansou me re teng, a irail pahn kalelapak rehrail. Irail wia engineer, pwehki irail me wiahier doadoahk pwukat, kohkohdo, kohkohdo. Kahrehda re experience oh re mwahngih. Kumwail mwahngih ansou wet kitail ketiket nan mwein computer, ahpw dahme koasoandi en irail mehn kawahpo, kitail wia doadoahk lel met. Kumwail mahsendahla pwonget, maram, e pahn kereniong mad, solahr kotou. Ahi duwen me irail mahsan. Ansou me maram mad, de kereniong maram mad, solahr pahn kotou. Ansou me maram pwul, kotou. Oh irail pil koasoanehdi, mwurin awa ehu, ong kitail rahnwet, uhmw pahn wak. A ong irail, ni arail ketikihong de sakau, kotehdi, mwati, suk, wenged, ehu, riau, siluh, pahieu, sap, awa ehu, wak, e lou uhmwo. A mehn kiti me pweipwei, kahrehda irail. Anyway, soahng pwukat koaros, irail mehn mahsako, sapwellimarail koasoandi, maram, ketipin, uh, kitail mahsanih samwa. Eh? A mwein computer me dahme sohte mihmi nan wifi de nan internet de nan website. So, kahrehda kumwail mwahngih, Pohnpei met. Wasa riau nan sampah. Sarawi, sahpw sarawi. Sahpw sarawi Israel, oh Pohnpei sarawi. Kahrehda kumwail mehn Palikir, de mwomwohdiso nan mal, kumwail dehr masak. Pwe sounkaweid pahn ieiang kumwail. Okay. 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 I pil patohwanda nan kaudok. Poadoapoad kin kopwukopwurpwuriong. Pwehki ei pahpao e kauwada mwomwohdiso wet, a iet ngehi. I patoh nan ohpis. Kumwail tuhwong ie, I pahn sekere irail kaunop. Re uhdahn pahn mweidada, ih me wahu mahsanih me sapwellimamwail ire me likamisik, me mwomw suwed, me sakanakan, me apwal. A pein ih kapingki pwehki iet kiht se pahn kapakapkihong Kauno, peki Kauno en ketin sawasa. A ih me kasalehda kitail dehr mahsenla mwuri, kitail mahsenwei mwohn, oh kitail mwekidwei, Kauno pahn ieiang kitail. Dahme kupwuramwail me, kumwail dehr masak. Sounpwong kohkohdo wie kupwur lap me iei president me. Kumwail ketikihda amwail pekipek, amwail koasoandi, se pahn peki rehn riatail wahn mwomwohdiso teikan, 51. Re pahn sawas. Pahn sewesehda tehnpas sarawi, oh kumwail en koasoudahdo me, oh ansou me nek tehnpas sarawi me. I sohte lemehiong me soahng pwukat kak dier. Pwe daikin patohdo wia kasaro rahn teido, kisin mehkot. Rongamwahu leledo, deikau. Kumwail mwahngih ngehi aramas. Ni ansou me I pahn patohdo wia kasarawi, I kasik soahng. Eri ia mehlel, e pweida. I sohte lemehiong, I sohte kasik. A I ahpw leledo ni menseng dohnas, nda apwal ieu. Sohte mehlel. Eh? I sohte dehr me nan tehnpas e direr. Eri ma kumwail pahn mahkehng ie, a Kauno pil pahn mahkehng ie. Pwe ih lapalaper ni menseng dohnas, re pahn kasamwohkin ie dohnas, I pahn padahk mwotomwot. Kahrehda I padahk mwotomwot. Pwe I sohte reirei, eh? Kumwail ale kaweid rehn atail nohno. Komw kak ketido? Ih atail nohno. Kitail lopwolopwki. Ih me pwoudiki ohl me pil koahiek. Solahr mehnia, mehnia, mehnia. Rahnwet senior, wahnpoaron Soar. Ih me candidate en wahnpoaron Alverson mahsanih. Solahr mehnia, mehnia. Oh pein ih admit. Oh Kauno pahn mahkehng ihs me kin wia me look down. Solahr. Kitail koaros aramas. Kumwail mwahngih sapwellimatail Pohnpei wet, de Pohnpei, pwung kohdi ihs? Sohpeidi. Nda, ah. Eh? I pahn kihsang omw pwoudo rahnwet, ah. Pwe soh, samwa. I pahn kemehukala, ah. Ih pwung kohdi. A pwung kohda, ih government. Kumwail mwahngih dahme kahrehda, kitail usadahwehng irail. Kahrehda re pahn rong kitail. A pwung pahrek, iei Kauno. Oh iei kitail. Sohte president, sohte soahng kaweid, sohte. Kitail soahngete. Mwomwohdiso. Kalahngan en kumwail. Mie at apwal ieu Madolenihmw, Lord. Sipallahn emen nohno. Ahi me chairman en wahnpoaron peki me I en pil sakarkihda me, ma kumwail pahn kak ketin kupwurei kitailehr, a sen kak saledek patohsang ketsang pahn kupwuramwail. Ahpw dahme sansal, I pahn mweidehng kaidehn, I pahn peki president en patehng ie. Pwehki doadoahk wet me lap. Mehnda at wia senior pastor, president, sounkaweid, ahpw se sohte kak kasapahl ong kumwail. A se pahn peki Kauno en ketin kasapahleng oh kalaudehla. Ihs me pahn weliepe kumwail nan pwihn apwahpwalih? Senior pastor kan. Kumwail wia kupwur mwohn wia kupwur en Suhn ni 11 en Suhn, rahn pahieu. Dahme kumwail kupwurkidahr, kumwail ketikihda. Pwihn apwahpwalih pahn kupwurei kumwail. Oh soangen mwohni koaros de soahng koaros me pahn rikirikda nan mwomwohdiso wet, kak patopato ma kumwail kupwur. Ahpw sounkaweid sohte kak kelehpw sekerehki pwihn nan pwapwa. En sang rehmwail patohdo oh iang pahn pousehla nan pwihn nan pwapwa. Kalahngan en kupwuramwail koaros. Kalahngan. Kalahngan en komwi, MC. I pahn me ngir mie ira, kumwail kupwure pwe I de iang tungtungala sohte pweinen ahi tungoal dahl. Ahi tungoal wahu patohier ni leng wauneki kitail koaros. I men ahi tungoal sakarada ansou wet pahn pwupwuseli. Oh keieu I pahn sairki mahs wahu en wahn. Pwehki e sohte sansal nan sounpar pwon. Pwehki pwukoa wet me tohto rahnwet kin kawehwe me re wahulahr, re pisek sangehr mwomwohdiso. Soh, kowahl. Nan sapwellimatail mehn kaweid me mwail pahn tehk, re wialahr sounsawas tohrohr kei nan rohs. Re kasapwilda sang sehr me re mih nan. Re lapalapala sang mahs. A dahme mie mahs, atail pahpa tohto mie. Pil tohto. Ahi tungoal pahpa tohto me wahula re pwurala sakau, sumwok, me pwukat soh. Wahula re kasouda, re wiahla dihlapen mwomwohdiso. Ansou me kumwail leadership pahn kin tengala wasa, ke sawai pahn ale kaweid. Automatic pahn standby, awiawi anahn en mwomwohdiso. Mwo en kak sansal. Kalahngan en komwi. I pil iang pwurodohki ahmw roson nan pahn iang wahula. Soh, me wiawi, iei me pweida. Ong senior pastor kapw. Komwi ahsene. Mahsen tohto, kaweid tohto me ieier. Nin duwen kaweid en senior naio, nan rehn sounpar 10 samwa, oh ia senior. Kahpwal tohto me leisang. En kak sansalohng mwomwohdiso en palki rahnwet. Kahpwal pwukat, a iei me, dihdi pwukat sohso pai. Nan mwomwohdiso 51 me kitail apwahpwalih maing ko. Soangosoangen aramas me unukuwerki patohwan kemelis, dolpene. Kupwur kan pil sohte kak pahr. Eri ekei process en doadoahk me se kin apwalih, e kaperen. Ekei process se kin apwalih maing ko, naip kin kampata. Eri kitail loulou, pwehki doadoahk pwukat kin kak soandi. I kapingki dahme paliker kasalehda rahnwet. Kaweid tohto me ieier. Kumwail mwahngih, e lelehr ansou me kitail anahne kedekipene pwukat. Nan mwehi wet, kawehwehn ohlo, ohlo sapaspahwei, rapahki me nan mwomwohdiso me mah oh me kuloak. Ong ie, I sohte rapahki me mah kuloak. Kitail soangatail rahnwet, oh kitail me ieias, apwahpwalih sapwellimen Kauno mwomwohdiso. Kitail sawaspene. Ansou apwal kan. Keieu, palien lamalam tohto mie rehtail. Me udohng kitail. Ma kumwail kin iang patohwan internet, nan Easter o, Easter Sunday, kitail pereperen ko kaudok, ehu iang atail mwomwohdiso nan Sri Lanka, Christianity. Re kaudok, pwuriamweiki kapos. Aramas 100 samwa, 200 samwa mehla. Me pil kidalap kei pil ohla. Dahme kahrehda Muslims me. Pwihn wet mie rehtail. Dahme kitail leisang me kahpwal, nan sapwellimatail constitution en Pohnpei, e sohte irehdi freedom of religion. FSM me mweidada. Eri dahme kitail anahne wia, kitail anahne roson. Kitail anahne dokpene. Ni atail pahn apwahpwalih wei minimin wet. Mahsen kei pwarada kahpwal. Tuhke tipwatipw, war sehse. Mendahte mahsen akan, ahpw kak doadoahk. Tohtohn kol. Sohte katapan tohto. Malaulau ahpw minimin me kesempwal. Lelehda kapai. Ih duwen kupwuratail aramas. Ansou I pahn wia doadoahk ehu, ahi tungoal anahn, I mwahuki lapala. Laudsang dahme, ahpw Kauno pahn ketikihdo. One size me I pahn kaunopada. Pwehki ih me ketikihdohng ie kapai, ketikihdohng ie tohto akan. Eri dahme I men peki kitail utuht. Ansou apwal me kitail ketiket. Se kasik sapwellimatail kaweid ansou koaros. Pwehki kahpwal me kumwail leisang, e tikitik sang dahme se kin leisang. Amwail kamedek, iei pil aht kamedek. Eri kitail sawaspene minimin pohn parapen utuht wet, toutik oh toulahng. Minimin en mwomwohdiso en Krais Pohnpei en kak iang duwehte minimin teikan me poahsoanki pwoson mehlel pahn kupwuren Kauno. Dahme sansal rahnwet, pein kiht sohte kasapahl. Ahpw Kauno pallahsang mwohn kenen, e pahn sohrala. Dahme kitail pwukehdi rahnwet, a ih me kesempwal. En kaidehn rahnwet kelehpw. Sapwellimatail ohpis langalang sang ni aht lel ni aht. Dahme kitail anahne kasalehda, anahne ripotkihla, soang kaweid patopato ketiket nan ohpis. June keriaun wihk, apwahpwalih pahn. Kumwail kasalehda anahn kan. Ansou mwahu. Ihs me pahn wia weliepe mwail, kumwail. Ketikihong ah black and white, pilaki. A pahn lel mwo, assignment pahn kohpos. Oh pakair. Pakair kan pahn kepele, me tohto. Ahpw wasa tohto kitail saikinte kin dokpenela. Kalahngan en kupwuramwail. Kauno en kapaiada mwomwohdiso en Palikir, oh leadership en Palikir. Eri, eri. A iei mahsen kasakarada pahn kaimwisekala sapwellimatail ehupene mwurin sawas en rahnwet. Oh I pahn patohwan peki soun koul en tiahda pwoat koul kitail ketin ehukipene, oh kitail eri ketiket. Kalahngan, dahme sansal sangehr keieu, kaiahn en wahnpoaron Johnny, me mie mahieu, oh kisin men kis me sansal, oh mwomwohdiso men ketin kupwurki kasamwohki sapwellimamwail kaunop. Eri pwehki mwekid en mwomwohdiso men, I men patohwan sakarkihsik pahn kupwuren mwomwohdiso, weliandi president, chairman, wahnpoaron, oh kiht kan me ket mwowe. Kalahngan en kupwuramwail, pein kiht kasamwohier oh kapingki wahu me sansal. I men patohwan peki sounkoa kan, patehng candidate o, kumwail ketin kamwerehdi oh wat ekisien irail wahnpoaron kan, mehlel wahu en wahnpoaron Indian, oh wahnpoaron teikan me ketido sang mwoallo, sang iawasa, pwehn iang wauneki sapwellimatail doadoahk rahn. Se pahn awih. E pahn koaldahla ren awih kitkit mehla.